Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna ila arwahi masyayikhina wa limuallimina wa limurabbi ruhina wa liman ajazana wa limursyidina wa liulamaina wa limuassis wal masyayikh nahdlatul ulama ajma'in wa li awliya tis'ati wa li songo ajma'in ila ruhi sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, khususan ila ruhi musannif muallif kitab Safinatun Najah Syekh Salim bin Sumail Al-Hadrami rahimahullah, wa ila arwahi masyayikhina fil mahad Debu Ireng Jombang ajma'in, wa ila arwahi masyayikhina fil mahad Darul Ulum Rejoso Peterongan Jombang ajma'in, jami'i usulihim wa furu'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muridihim wa muhibbihim wa jam'iyyatihim wal akhidina minhum radhiyallahu anhum. Thumma ila arwahi abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa ila arwahi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat, khususan illa arwahi ahli kubur man hadara fi hadzal majlis ghafarahumullah wa rahmatullahi alaihim wa bi barakati majlis ilmi. Mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya diparingi wal afiat lahir batin, kathah lan barokah rizkine, selamat dunya akhirat, lan boten wonten alangan gangguan menapa-menapa biidnillahi waridallah. Syai'un lillahi lana walahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Engkang kawula hormati Bapak Ketua Takmir Musholla Ar-Rahmah, engkang kula hormati Bapak Ketua RT 2 RW 3, engkang kula hormati para bapak, para ibu jamaah rutin pengajian kitab Safinatun Najah setiap hari Selasa 2 mingguan di Musholla Ar-Rahmah Indro Kepomas Gresik Jawa Timur. Mudah-mudahan khususipun ingkang hadir fi hadzal majlis dan umumnya yang mendengarkan atau mengikuti via online mendapatkan barokah, manfaat, maslahah,
wa ni'matah wassalamah wassa'adah wassafa'ah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Monggo diniati ngaji golek ilmu lillahi ta'ala, diniati ngenteni salat isya berjamaah. Para hadirin ingkang minulya, melanjutkan materi 2 minggu yang lalu, masih membahas tentang arkanus shalah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal arkanus sholati utawi pira-pira rukune salat iku sab'ata asyara 17. Al awwalu an-niyatu sampun. Atsani yang nomor 2 takbiratul ikhrami sampun. Saniki ingkang nomor 3 ats-tsalitsu utawi nomor 3 iku al-qiyamu jumeneng alal qadiri ing atase sing kuwasa sing mampu fil fardhi ing dalem salat fardhu. Para hadirin rahimakumullah, niki rukun dalam keadaan berdiri. Nanti bagaimana ukuran berdiri? Kadang wong rada napa? Ngaten niki? Bungkuk terus pundi dan sebagainya. Ats-tsalitsu al-qiyamu 'alal qadiri fil fardhi. Rukun salat al-qiyamu berdiri bagi yang al-qadiri, bagi yang mampu di dalam sholat fardu. Jadi sholat fardu niku wonten rukun nomor 3 nggih menika berdiri bagi yang mampu berdiri. Jadi ini toleransi, Pak. Umpama sholat iku al-qadiri fil fardhi ya, atau tidak mampu berdiri harus berdiri. Wah, soroh nih. Niku wangel. Makanya para ulama Roman niku cerdas-cerdas meneh umat Kanjeng Nabi niku loro. Akeh sing tuwek kan, akeh sing gak kuat ngadeg. Nah, makna al-qiyam niku napa? Al-qiyam niku artine tegak, saged diartikan berdiri nggih, saged diartikan bangkit nggih, saged. Tergantung makna yang dipakai di dalam sebuah kalimat. Makanya kita sering mendengar istilah qiyamul, menghidupkan atau membangkitkan malam. Ada istilah mahallul qiyam. Mahallun iku panggonan al-qiyam ngadeg. Nggih. Ada juga istilah al-qiyamah, dino kiamat, dino kebangkitan, macam-macam istilah. Nah, berdiri dalam sholat fardu niku hukumnya wajib sebab termasuk rukun sholat. Kalau baleni al-qiyamu utawa ngadeg niku hukumnya wajib bagi masing-masing musolli, wong sing sholat nggih, sebab merupakan salah satu rukun sholat. Kecuali sing udzur syar'i, kaya dene tiang loro, kaya usia lanjut, kaya wong gampang gringgingen. Ono niku, Pak. Ngadeg suwe gak kuat gringgingen. Kadang lek ngadeg puyeng napa niku? Gleyang. Ya, niku saged sebab udzur syar'i. Nggih. Para hadirin rahimakumullah, kenapa kok dikatakan boleh nggih udzur syar'i dengan duduk? Niki wonten riwayat dari sahabat Imran bin Husain Al-Ansari radhiyallahu an sing wafat tahun 673 Masehi di Basrah Irak. Niki riwayat sahih Imam Bukhari rahimahullah sing wafat tahun 870 Masehi di Bukhara, Uzbekistan. Nggih. Imran bin Husain niki ternyata sahabat Kanjeng Nabi
yang diutus di SK oleh Nabi di Basrah. Di SK oleh Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu an sing wafat tahun 644 Masehi di Masjid Nabawi, jadi qadhi, jadi hakim, jadi pengajar agama di Basrah. Akhirnya sahabat Imran Husain niki membuka majelis-majelis ilmu termasuk majelis hadis, dan banyak santrinya, dan hampir semua santri beliau itu sukses menjadi ulama-ulama besar tabi'in, termasuk Imam Ibnu Sirin rahimahullah sing wafat tahun 729 Masehi di Basrah, termasuk Imam Hasan Al-Basri rahimahullah sing wafat tahun 729 Masehi di Basrah, dan sak pituruti, termasuk cicit Kanjeng Nabi Abu Ja'far As-Shadiq juga murid beliau. Dan perlu diketahui para hadirin rahimakumullah, beliau sahabat perawi hadis, sahabat yang alim, sahabat yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau dalam catatan ulama, termasuk dalam kitab Tuhfatul Habib ala Sahih Khatib karangannya Imam Sulaiman Al-Bujairimi rahimahullah sing wafat tahun 1806 Masehi di Kairo Mesir, wonten kisah ngeten. Sahabat Imran bin Husain niki pernah sakit perut selama 30 tahun. Lara weteng 30 tahun. Ndak sambat belas loh, gak sambat belas, ikhlas sabar. Bahkan keistimewaan beliau ketika sakitnya itu ikhlas, malaikat setiap hari nyampaikan salam kepada sahabat Imran bin Husain. Loh, malaikat nyampe no salam mendino nemoni sahabat Imran bin Husain. Pernah beliau sowan dumateng Kanjeng Nabi rumiyin saderenge ten Basrah, minta disembuhkan penyakitnya. Ya disuwuk mek Kanjeng Nabi waras. Dadakno nangis sahabat Imran ini, kenapa? Malaikat tidak pernah datang lagi. Malaikat tidak pernah uluk salam lagi. Kembali no Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, balekno loroku. Supaya nopo? Iso oleh salame malaikat, iso ketemu kali malaikat loroh maneh sampai 30 tahun. Bahkan beliau ngajar hadis di Pembaringan, Pak. Subhanallah. Dan beliau ketika meninggal pun, mau meninggal, sahabat-sahabat semua itu, bahkan khalifah menawarkan dokter, tabib dan semua tidak mau. Beliau bahagia dan ikhlas ridho menerima sakit dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan beliau berpesan kepada murid-muridnya, keluarganya dan masyarakat Basrah waktu itu, le aku mati wis dikubur, tolong belehno unta, belehno wedhus digawe mangan wong sing ndongakno aku. Berarti wong sing mati mbeleh ngei panganan, Pak, niku sampun dilakoni sahabat Kanjeng Nabi ingkang nami sahabat Imran bin Husain Al-Ansari radhiyallahu an sing wafat tahun 673 Masehi di Basrah. Niki wasiat terakhir beliau sebelum meninggal dunia. Ojo kuwatir amalan Nahdliyin wong NU, Pak, iku kabeh ana dasare. Cuma kitab-kitab ulama salaf kadang belum nyampe ke kita, belum kita baca, dan sebagian kelompok memang gak dibacakan kepada umat agar mereka jauh dari ulama salaf. Para hadirin rahimakumullah, wis gak cerita sahabat entek waktune. Jadi hadis sahih beliau meriwayatkan nggih, sholli qaiman, salatlah dengan berdiri. Fa illam tastati faqaidan, lek
gak kuwasa gak mampu ngadeg maka duduk. Fa illam tastati lek gak iso duduk fa ala jambin yaiku berbaring. Lho, enak Pak fikih niku. Nabi sampun sumerep umate meneh-meneh niku akeh sing lemah, akeh sing dhaif, akeh sing lara. Makanya Kanjeng Nabi ngasih pilihan, Pak. Lek sampean salat ngadeg kok, kaisa ngadeg lungguh, kaisa lungguh berbaringlah dengan kenyamanan. Sing penting salat. Nggih. Nah, ketika berdiri inilah kemudian para ulama itu membuat hukum. Tetapi ulama 4 mazhab itu mujma' atau sepakat semua bahwa sholat fardu itu wajib berdiri jika mampu, kecuali uzur. Lek uzur syar'i kados contoh sing di awal tadi, maka sebagaimana hadis Nabi yang sahih itu sampean faqaidan monggo, fa'ala jambin monggo, oleh lungguh oleh berbaring. Hadis iki enggak titik Pak, sik koma. Lek sampeyan ada uzur syar'i kesok ngadeg ketika sholat, maka jenengan faqaidan lungguh. Tetapi guru-guru kita dawuh ngeten, lek salat kesok ngadeg terus lungguh, maka kula panjenengan kedah ngerti ilmune salat lungguh. Eruh ilmune salat berbaring. Sebab napa? Lek gak ero carane, gak ero ilmune, gak ero syarate, kuwatir ngawur. Makanya para ulama ini membuat konsep-konsep fikih berdasarkan hadis dan ayat Quran agar kita bisa memahami bagaimana cara beribadah. Niku fungsine fikih, Pak. Nah, ono tata carane, ono syarate dan sebagainya. Pertanyaannya ngeten, bagaimana sih batasan wong sing dianggap ngadeg di dalam sholat? Apa batasane? Sampai sering ningali nggih, wong tuwek nyun sewu Pak nggih, kadang rada bungkuk sebab balung wis tuwa. Loh, iku sholat rada bungkuk. Nah, bagaimana batasannya? Ya, maka kita ambil di dalam ukuran mazhab Syafi'i. Di dalam kitab Al-Fiqhul Manhaji ala madhabil Imam Syafi'i, karangannya Syekh Mustafa Dzib Al-Bugha, Syekh Mustafa Said Al-Khin, Syekh Ali As-Surbaji, ketiga ulama fikih Syafi'i niki buat kitab dan mengatakan bahwa batasan wong lek dianggap iman ngadeg dalam sholat, telapak tangannya belum menyentuh lututnya, lek dikencengno. Coba sampai lek ngadeg Pak, telapak tangan lurus no, ikut paling nang pupu ya. Tapi lek mbungkuk ya, ukurannya adalah telapak tangan nggak sampai menyentuh lutut. Lek wis telapak tangan nyentuh lutut, maka itu sudah tidak dianggap iman. Ya, lah, terus pundi apakah boleh gawe napa niku bersandar? Apakah boleh pakai tongkat? Nggih. Nah, Kanjeng Nabi niku nate ketika sakit, ketika usia beliau sepuh 60-an, sakit dan agak gemuk, niki cerita Ibu Aisyah. Kanjeng Nabi setiap ngimami sholat itu bersandar kepada sebuah tongkat, kadangkala bersandar pada sebuah tembok. Sebab uzur Pak, nyun sewu para hadirin, jenengan misalnya gesok ngadeg ya, tapi kuat pegangan dengan tongkat boleh, cuma masalahnya tidak biasa. Paham nggih? Misalnya sampai nggawa tongkat Pak, sholat dilokno apa gak? Ayo.
iku salat nggawa tongkat piye lho mun napa-napa cuma jenengan timbang tadi fitnah mendingan sampean salat lungguh ngok lantai boleh alal ardi di alal kursi boleh ya lungguh ana kursi ini siap notane ya lek misal sampean kesok ngadeg lungguh ndukure kursi boleh ya boleh apa boleh depan di tengah boleh cuma ya kadangkala situasi ketika orang yang duduk di kursi itu mengganggu jamaah yang lain maka mundur sedikit softnya di belakang paham nggih niki para hadirin rahimakumullah terus batasan ngadeg ngeten sebagian kuat ngadeg sebagian gak kuat ngadeg contoh misalnya kursi jenengan ngadeg boten kuat lungguh kursi lungguh Allahu Akbar ngadeg gak kuat lungguh kursi tapi ketika panjenengan sujud kok kuat maka jenengan sujudnya harus sempurna tidak boleh Pak jenengan ketika berdiri nggak bisa duduk monggo sebab uzur tapi ketika jenengan rukuk ketika jenengan sujud kok masih bisa normal maka lakukan yang normal walaupun ngadeg gawe lungguh itu sing bener hati gak apa jadi cara Jawa itu niku jadi ini yang benar ya lek sampean gak iso belas rukuk yo gak kuat sujud yo gak kuat maka sholat dengan duduk gerakan badan paham nggih mangke wonten khusus tentang cara-cara sholat dengan duduk para hadirin rahimakumullah nggih kemudian ketika wong sholat lungguh apa sih batasannya lain Syekh Nawawi Al-Bantani rahimahullah sing wafat tahun 1897 Masehi di Ma'la Mekah dalam kitab Kasifatus Sajah Syarah Safinatun Najah juga wonten ten kitab lintune kitab Sulamul Munajjah Syarah Safinatus Shalah beliau dawuh lek sampeyan ya itu boleh duduk dalam sholat fardu ketika terjadi masyaqqah. Napa niku masyaqqah? Kesulitan, kepayahan, angel ngoten Pak. Nekuk angel. Misalnya nggih, dengkul kelotak, kenceng ya angel. Nggih. Atau masyaqqah yang lain itu boleh duduk boleh nggih boleh jadi boleh jangan kemudian sampean sungkan Bu Pak lek gak kuat ngadeg ya lungguh karena kursi ya nangisor lek sikil gak iso kenceng terus pundi kasih nekuk maka sholatlah dengan senyamannya boleh sholat dengan napa tamdid selonjor boleh sholat dengan tarobu silo boleh sholat dengan duduk iftiros boleh dengan duduk tawarruk senyamannya sebab itu adalah uzur loh Kanjeng Nabi nate sholat dengan duduk at-tarobu silo ya sahabat Nabi pernah juga sholat dengan at-tamdid selonjor tapi lah dipraktek nonok kene paroke terus budi loh sholat kok silo ingin sembahyang tak kate topo niki Pak nggih jadi senyamannya lek uzur iku Pak batasannya enggak ada aturan sebenarnya tapi senyamannya monggo utawa situke iso nekuk situke selonjor gak iso nekuk monggo senyamannya. Jangan sampai gara-gara ada kaki kita yang gak bisa nekuk kita meninggalkan sholat. Boleh, ya, gak usah malu Pak, karena aturan sudah ada.
Nggih, cuma tata carane kudu dijelaskan. Nggih. Nanti praktek lho nggih dereng nggih. Nah, kalau praktek lumian iki dawa niki. Dawa nggih. Nah. Contoh lek cara lungguh wis paham kabeh nggih. Lah sakniki cara semujung niki cara tamdid ngeten nggih. Misale lah sampean tetep Allahu Akbar, tetap Fatihah, tetap surat pendek nggih. Lah, ketika sampean rukuk, maka ketika rukuk telapak tangan ditaruh di lutut. Ya, Allahu Akbar. Paham nggih? Sami Allahu liman hamidah. Ketika sujud telapak tangan dekekno pinggir wae. Allahu Akbar. Rodok dilu. Paham nggih? Lah niki lek salat kare selonjor. Kok ngerti sampeyan? Ya guruku yang ngaten niki guru Iwan. Teng pondok. Ya, dites rumiyin lulus dicawang, kalau lulus baleni. Ngoten rumiyin. Niki selonjor. Utawa ngeten. Nggih, situke kasih neko. Sami carane kalih sing wau. Lek sila terus pundi? Lah lek sila nggih tetep kados ngeten. Allahu Akbar rukuk. Ah ngene nggih. Nah, kesujud ditaruh di sini agak ke bawah sama. Paham nggih Bu? Lah tidak ada alasan panjenengan untuk meninggalkan salat semampunya. Sing penting carane, Pak. Nggih. Nggih. Misalnya sholat dalam keadaan melonjor ya. Nggih. Jika dia mampu untuk melakukan sujud yang sempurna itu bagaimana? Ya harus sujud. Contoh, ya ini kita kesankan orang nggak bisa sujud. Jadi nggak bisa sujud, nggak bisa rukuk, kakinya nggak bisa nekuk, maka pakailah selonjor. Ini tuh Pak maksudnya. Kalau misalnya bisa sujud, maka dia duduk tawaruk atau duduk iftiros. Pilihan ini Pak, pilihan. Paham Ibu? Lek wis lonjor otomatis gak iso sujud, gak iso rukuk. Berarti pilihannya bisa selonjor. Sikil gak iso neko. Selonjor atau silo tarobuh. Paham ya? Nah, lek lungguh ana kursian iki. Nah, wis anggap ae lungguh ya. Allahu Akbar. Nggih. Nah, niku enggak praktek pisan iki, Pak. Cek semerep. Jadi kono alasan sampean iki enggak salat niki, Pak. Nggih. Waktune pendek niki. Pun, amit nggih. Nah, ngeten. Lek sampeyan gak iso sujud, gak iso rukuk, tetep gerakan badan nggih. Pun semerep. Nah, ngeten. Ya, tetap gerakan takbir. Ya, ini jangan ditinggal, Pak. Allahu Akbar. Tetap kecuali ininya nggak bisa bergerak atau lumpuh. Allahu Akbar tetap sendakep niki sunnah. Lah ketika rukuk ditaruh sini agak mengukuk ke titik aja agak Pak. Nah, ini rukuk. Lek sujud ya tetap sami Allahu liman hamidah. Ya Allah la radya. Monggo. Ini kalau orang duduk gak iso rukuk, gak iso sujud. Lek jenengan ngadeke gak kuat tapi sujud rukuk sempurna lakukan itu afdol. Contoh Allahu Akbar rukuk nggih berdiri Pak. Nah ngeten nggih la sami Allahu liman hamidah. Lho ngeten menawa napa sujud nah baru ke bawah Allahu Akbar. Paham nggih? Niki lek mampu sujud mampu rukuk ketika duduk di kursi wis tinggal pilihan mawon nggih tinggal pilihan mawon sampun nggih lek gak praktek oh kaget tos niku nggih en video ini ae nggih para hadirin rahimakumullah pun kula lanjutkan nah ketika panjenengan nggih tidak bisa berdiri ya ada uzur pertanyaannya apakah pahalanya sama dengan orang berdiri ngeten para hadirin rahimakumullah lek sampeyan ana uzur Pak ojo kuwatir pahala sampeyan tetap dihitung ngadep lek uzur temenan sebab Imam Syafi'i dikutip oleh Imam Nawawi
dalam kitab Majmu' Syarhul Muhadzab beliau mengatakan, siapapun yang sholat tidak mampu berdiri dalam sholat fardu boleh sambil duduk dan tidak wajib mengulang. Kalau baleni sampai sholat lungguh, sholat semujung, sholat silo, sholat tawaruk, istiros, lungguh kursi dengan gerakan sampai selesai, maka tidak usah diulangi. Ya. Nah, ketika sakit para hadirin, ya, Imam Syafi'i dawuh, lek sampean kaiso ngadeg betul-betul masyaqqah dhahirah, kesulitan yang sangat nampak. Nah ini betul-betul ya, gak main-main. Maka beliau mengatakan pahalanya tidak akan berkurang dibanding saat sholat berdiri sebab memiliki udzur. Niki Nabi dawuh, Pak, idza maridul abdu aw safara, nalikane seorang hamba niku lara utawa lelungan bepergian, kutibalahu maka dicatat baginya makana ya'malu sahihan muqiman, ketika dia melakukan sebagaimana apa sehatnya dan mukimnya. Niki hadis Kanjeng Nabi. Kecuali panjenengan sholat sunnah, Bu. Lek fardu kaiso ngadeg oleh lungguh. Lek sholat sunnah nyun sewu niki cuma ulama. Nggih. Sebab napa wonten kaidah fikih ngeten, nggih. An-naflu awsa'u minal fardi. Perkara sunnah lebih luas cakupannya dari sholat ibadah fardu. Panjenengan masih kuat, masih sehat, masih normal, lek sholat sunnah boleh duduk. Ini perbedaannya. Boleh. Mari kerja pegel misalnya sholat tak lungguh iftiras boleh. Lek sholat sunnah, termasuk sholat raweh boleh duduk. Cuma lek sampai lakoni dirasani Allah. Gitu, Bu. Iku sik enom sik sehat, salat lungguh kan iki dadi fitnah. Boleh, Pak. Mazhab Hanafi, Syafi'i, Hambali, Maliki boleh salat sunnah. Masih jenengan kana udzur boleh duduk. Khusus salat tapi ya niki ganjarane separuh ganjaran salat ngadeg. Paham nggih? Eman mboten, Bu? Eman, Pak. Nggih. Eman seru niki, nggih. Para hadirin rahimakumullah. Nggih. Salat bersandar boleh enggak misalnya nggih? Salat sendean. Gak kuat ngadeg tapi sendean. Oleh enggak? Ya. Boleh. Selama panjenengan ada udzur. Paham nggih? Lek sampeyan gak ada udzur terus sendean batal salatnya. Jadi ukurannya adalah masyaqqah dhahirah, kesulitan yang nampak dan dirasakan. Lek ana wong sendean, Pak, wis tuwa pisan, aja dilokno. Beke temenan loro ngoten lho, Pak. Pangong sendean main lokno. Wis sendean sembayang misale beke loro. Sing ngrasakno sing loro. Husnudzon mawon. Husnudzon. Boleh. Niki pendapat mazhab Syafi'i. Imam Nawawi rahimahullah dalam kitab Al-Majmu' niku dawuh, nggih, jika sakit atau lemah ketika sholat dan tidak mampu berdiri lama, maka boleh separuh ngadeg lungguh. Enak ya? Misalnya Imam Fatihah waladhdallin amin wis ketok-ketok. Lah silakan duduk. Boleh. Ya, enak nggih? Boleh. Oke. Nah, boleh dalam salat wajib ataupun sunnah. Sebagian ngadeg, sebagian berdiri, boleh. Nggih. Niki tinggal pilihan saja. Nggih.
Wonten ngeten para hadirin, hadis Kanjeng Nabi nggih, niki riwayat Imam Abu Dawud rahimahullah. Nabi ketika usia lanjut, Nabi ketika agak gemuk badannya, ya, beliau meletakkan tongkat di tempat sholatnya dan menggunakan untuk bersandar. Boleh, ya. Tapi lek normal sampean gak loro belas lah terus nggak teken utawa sendean, maka sholat batal. Ya. Utawa sampean ngadeg Bu, Pak, ngadeg nggih. Sekire rada ngeten. Jale ya situke nopang situke santai nekuk titik. Utawa rapet ya, utawa maju cc. Utawa diangkat cc. Terus pundi salatnya? Makruh. Sah tapi makruh. Nah itu hati-hati. Maka pun aneh-aneh nggih, maju salah situ, diangkat situ, nopang situ dan sebagainya, itu hukumnya makruh. Dinamakan perbuatan al-murawahah namanya. Sekele situe nopang situe gandul. Utawa napa maju salah situ dan sebagainya, itu al-murawahah. Ulama mengatakan sah salatnya tetapi makruh sebab khilaful adab, Pak, menyalahi adab. Napa malih kita salat ngadep Gusti Allah, adabe kudu dijaga nggih, kudu dijaga. Para hadirin rahimakumullah, sedang niki. Terus pundi ketika orang berdiri jarake, Pak? Ana sing mengkangkang. Ana salat golek jane ya ana. Wonten mboten, Pak? Nggih. Perlu diluruskan, Pak. Nggih. Nah niki jarak kaki ketika sholat memang secara spesifik dalam dalil tidak spesifik, tidak khusus, ya, tidak khusus. Tetapi dalam fatwa Darul Iftah Mesir Al-Azhar itu mengatakan yoga ombo, yoga rabat, sebab memang nggak ada ukurannya, ya. Nah, coba kita bandingkan 4 mazhab nih. Terus pun posisi kaki ketika berdiri, apakah mengkangkang, mengkongkong atau rapat ngeten, ya. Ayo balik 4 mazhab iki fikih, Pak. Contoh mazhab Hanafi, pendapat yang paling masyhur niku wonten dalam kitab Ad-Durrul Mukhtar, karangane Imam Alauddin Al-Haskafi Al-Hanafi rahimahullah, sing wafat tahun 1677 Masehi di Damaskus. Beliau menyatakan bahwa mazhab kami merekomendasikan jarak kaki ketika berdiri adalah 4 jari 4 kali. 1, 2, 3, 4. Lek seempat ini kira-kira pira, Pak? 10 nggih. Kira-kira berapa senti niki? Berang senti niki? Kira-kira anggap aja 10 nggih. Ah, berarti 40 senti sakmene ya. Sakmene, Pak, 4 jari. 9 10 cm kali 4 berarti antara 36 cm sampai 40 cm. Mazhab Maliki jarake wajar saja, ya dapat tidak longgar, ya. Ya ini menghindari napa? Menghindari kaki yang nempel rapet. Jadi mazhab Hanafi niku dawuh ngeten, Pak, Imam Al-Haskafi, wong lek nempel rapet ngeten iki ya ngadeg, maka itu bisa makruh. Mazhab Maliki juga sama, terlalu renggang juga rapat kaki ketika sholat, maka itu makruh. Jadi hindari mengkangkang terlalu lebar, posisi wajar-wajar saja. Mazhab Hambali tersebut tidak ada batasan khusus, tetapi
ulamanya yang bernama Imam Ibnu Qudamah Ad-Dimashqi Al-Hambali rahimahullah sing wafat tahun 1223 Masehi di Damaskus. Dalam kitab Al-Mughni Syarah Mukhtasar Al-Khiraqi beliau dawuh yo gak longgar yo gak rapet. Niki pendapat Ibnu Qudamah. Sedangkan mazhab Syafi'i detail Pak. Ya, jadi dalam fikih niku sing detail ngukur jarak kaki adalah mazhab Hanafi dan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i ngeten. Di dalam kitab Al-Majmu' Imam Nawawi ya, dikatakan bahwa makruh ketika orang sholat mendempetkan kakinya. Dempet ngene makruh. Lek sampai dempet ngene gampang guling. Ayo coba praktek Pak. Tek senggol kacane guling. Nang rapet karena kekuatannya. Ya. Ada dua pendapat di dalam mazhab Syafi'i dan kitab Nihayatul Muhdaj Syarhil Minhaj karangane Imam Syihabuddin Ar-Ramli rahimahullah sing wafat tahun 1550 Masehi di Kairo Mesir. Niku mazhab kami kata beliau jaraknya 1 jengkal sakilan mazhab Syafi'i. Sakilan pinten senti Bu Pak? Delok tangane. Lek tangane kawet ya paling 30 senti. Lek kados kula paling 22 senti. Ngoten mawon Gus. Aja diukur Pak. Kados sembayang diukur sik. Aja dikira mawon. Mari ngaji sak jengkal sakilan diukur sik ya aja Bu. Dikira mawon. Nggih. Niki pendapat yang kedua menurut Imam Al-Ardabili rahimahullah sing wafat tahun 1397 Masehi niku dawuh melok pendapat mazhab Hanafi. Cuma yang paling masyhur di dalam mazhab Syafi'i ya menika 1 jengkal atau 1 kilan. Sakilan ngeten Pak. Nggih niki. Laki perempuan sama Bu. Cuma sampean gak ketok sekele. Mbok iku ombo gak eruh. Ketutupan ruko. Tapi sama jaraknya nggih. Ya antara 25 sampai 35 cm tergantung lebar dari telapak tangan. Sedanguan iki. Nggih. Para hadirin rahimakumullah. Ana wong lek ngadeg salat jamaah shaf niku golek sikile kancane. Mengkangkang wombo Pak. Alasane celah-celah niki ditutup. Mboten ngoten maksude. Mboten ngoten maksude. Nggih. Dalil napa mawon ilzak niku nempel-nempelno sikil, nempel-nempelno lutut, nempel-nempelno bahu. Niku ilzak namanya. Sumbernya 2 hadis tok. Masyhur riwayat Imam sapa ae 2 sumber Pak. Dengaken. Sahabat Anas bin Malik, yang kedua sahabat An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma. Wonten ngeten. Anas bin Malik wonten hadis ngeten, Kanjeng Nabi niku mengatakan nggih, aqimu sufufakum. Luruskan shaf-shaf kalian. Ya. Kemudian Anas niki ningali wa kana ahaduna, ada salah satu dari kami yalziku ya mangkibahu bimangkabi sahibihi wa qadamahu bi qadamihi. Ana siji wong Pak iku nempel-nempelno bahunya dan nempel-nempelno sikile ke kancane. Apa bunyi hadisnya? Wa kana ahaduna, siji wong. Hadis yang kedua, Nu'man bin Bashir radhiyallahu an, sing wafat tahun 684 Masehi di Suriah. Niki sahih
Ra'aitur rajula minna, saya melihat satu laki-laki dari kami, yalziku ka'bahu ya bi ka'bi sahibihi, nempel-nempelno sikil tumit ke tumit kancane. Loh, hadisnya redaksinya beda tapi podo. Wa kana ahaduna, ana siji sing nglakoni ngoten. Hadis tu napa? Ra'aitu, aku ndelok ar-rajula wong lanang siji minna dari kami, nempel-nempel sikil. Paham ya? Pun. Jadi lek masih hadis sahih, Pak, lek urusan hukum tetep balik nang ulama fikih. Sampai ojo kemudian belajar hadis tekstual literal koyok ngene ya kudu ngene, salah mangke. Nggih, mangke salah. Nah, pelopor ilzak nun sewu, Pak. Pelopor ilzak nempel-nempel sikil adalah ulama Wahabi, Syekh Nasiruddin Albani sing wafat tahun 99 Masehi di Yordan. Dalam kitab beliau Silsilatul Ahaditsil Shahihah, ya, nempel-nempel sikil waktu sholat kata beliau wajib hukumnya. Yang kemudian Wahabi nggih, Wahabi. Jadi bahkan dalam kitab niku kula waca mengancam umat Islam sehingga nempel-nempel sikil kancane ilzak, maka dia melakukan ingkar kepada Nabi, ingkar kepada Allah. Sifat ta'dil. Ya. Nah, ternyata ulama Albani Wahabi niki duwe murid, Pak. Jenenge Syekh Abu Bakar Abu Zaid rahimahullah. Syekh wafat tahun 2008 yang lalu di Baqi, Imam Masjid Nabawi. Beliau pendapat guru kami yaitu takalluf, memberat-beratkan, dan tidak mungkin ya ketika melakukan itu menempel betul. Loh, murid Syekh Utsaimin Al-Wahabi, muridnya juga mengatakan maksudnya bukan begitu, maksudnya luruskan soft dengan nempel wis mari ngono tok, gak terus nempel sampai mari. Paham gak? Jadi pelopor ilzak zaman salaf tidak ada, mazhab tidak ada, abad 1000 tidak ada, muncul pada pendapat Syekh Albani Al-Wahabi. Kalau wonten ngomong ngeten niki ana kitabe. Nggih, ana kitabe. Para hadirin rahimakumullah. Paham nggih? Paham nggih? Gak usah sampean goleki sikile kancane, gak usah, Pak. Nyun sewu para hadirin, soft kenceng itu bukan syarat sah salat. Soft gak kenceng itu bukan batal salat, tapi menyempurnakan soft. Paham nggih? Bedakan, Pak. Mosok syarat salat soft harus kenceng, gak ono empat mazhab ini. Itu apa? Iqamatis shalah, apa? Menyempurnakan salat fi tamamis shalah, menyempurnakan jamaah, berjamaah. Nggih. Niki. Jadi ojo keliru, Pak. Cuma lek sampean nempel banget mek kancane, nyun sewu nggih, nempel banget, iki nempel pisan. Kira-kira sampean akhir-akhir iso boten? Sing lemu-lemu lho, Pak. Iso negok ta, Pak? Ya Allah, ya kalau jarak lah, nggih. Wis gak ada. Wala terus mari. Nggih, Bun. Dilanjut pada selesaikan datang, intinya wis gak usah ndelok golek sikile kancane. Nggih, mugi-mugi manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillah.
walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma alimna ilmal Qur'an wa alimna ilma la ilaha illallah wa alimna min ladunka ilman nasiru bihi kamil mahyatil mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad